Good morning and a wonderful Wednesday to you out there wey dey watch us and dey listen to us on top Christ Radio and Television, where your matter na we own. My name na Princess Anyana, and I welcome you to the ogbonge program today. Now, for on top the matter, you know as e dey be now, big, big tories dem go come up later inside the show, and some of the big yarnings dem na still say the igiaga between Dangote and NMDPRA don dey go deeper and deeper, as even ICPC don involve inside the matter. NBA, wey be joint body of lawyer people now, don also dey take paraverse on top the issue of this tinted glass matters. Nigeria Labour Congress, wey be joint body of work people, don say they go shut down Nigeria today. Wetin dey happen, how all of that go go down, you go dey today with us for the big, big tori time. But before all of that, make we bring to you the front pages of newspapers after this short break. Starting the papers this morning, na the Punch newspaper, and inside the Punch, federal government don record 30 trillion naira revenue shortfall in 2025. Na Wale Edun dey yarn that one. Wetin e mean by that? The Punch go dey there to pieces am for you. Federal government say dem go buy 24 fighter jets for 1.2 billion euros. United States don add Nigeria to the list of countries wey dem dey ban travelling to. For issue of petrol igiaga, ICPC dey plan make dem torchlight the NMDPRA oga after Dangote bin send complaint to dem about the matter. Now, for the issue of insecurity, police don arrange special, special forces for ground as they prepare for the protest wey NLC go do today. NLC say dem no go listen to pressure, dem no go listen to anybody begging dem. Every state, their members must to do this. We no go gree. Police sef don lock down places dem wey igiaga fit to happen. Commissioners of police don also sit down to do meeting with labour leaders, all on top this protest. Oh boy, e be like say light go quench for front o, as gas shortfall don dey worry power stations dem. 154 billion naira student loans na im dem don share in 19 months. Na wetin NELFUND yarn be that. On 2027, ADC state chairmos dem dey have a issue that they get quarrel now on top the matter of Congress. Serious, serious, plenty, plenty weapons na im dem discover for inside Kogi State. Transcorp Hotels don choose Awele Elumelu as their board chairperson. You go check inside the Punch for all of that tori and many more. Now, The Guardian come talk say downstream sector dey shake as corruption allegation don dey worse more and more, even some battle when e come to how to take regulate the petrol sector. Trump don put Nigeria and 14 other countries for partial restrictions to the US. Gas issues, 6 trillion naira debt, na im dey cause make dem no fit to generate enough light as distribution companies dey record lower load profiles. But enter for inside The Guardian, make dem for break that big tori for you into more smaller ways for you to understand. Cutting up of mind, lack of trust, na im full for Nigeria tax reform promises and benefits dem. Elumelu go become the chairperson for Transcorp Hotel Board. And still inside The Guardian newspaper, NHRC don dey lament 422,942 kidnappings, sexual violence, others inside the month of November alone. NBA say they dey against the tinted glass enforcement and they warn make police no use am take dey collect, collect money from Nigeria people hand. All of that and more na you go enjoy for inside The Guardian newspaper. Now, The Vanguard come come up to say CBN don collect back licenses of Aso Savings and Union Homes. Nigeria 80% unemployment rate na indictment on the leadership. Na Peter Obi na him yarn that one. Workers now dey face the worst survival crisis for inside the history of Nigeria. NLC na him talk that one and say country people now just dey suffer based on inflation, insecurity, poor wages, and say Nigerians now dey spend 80% of wetin dem dey make on food. Femi Falana dey tell AGF say make e go back again and rearrest 10 soldiers and drag 40 terrorist sponsors to court. NBA, police no agree with each other on top how to begin enforce the tinted glass permit. And some small small tori follow that big gist wey you go need to use your eye to take see inside the Vanguard newspaper. Duke Ogunbiyi, top top oga for media, na im go for Uncle Sam art exhibition. Issue of emergency rule, PDP, ADC dey talk different from wetin AGF talk on top the Supreme Court ruling. Aisha Buhari still come out now with some revelations and say the cabal bin make Buhari to lock im room against her. To take know more about all of these revelations, enter for inside the Vanguard newspapers and you go see plenty plenty hot gist for there. Now, the Daily Sun come jump out to say on insecurity, NLC insists say no going back on top the we no go gree wey dem wan do all over the country. Now dem don dey explain why CBN collect back license of Aso Sevens and Union Homes. Aisha Buhari still dey talk for inside the front of the Daily Sun, and she say cabal almost killed my husband. Say they planted bugs, sabotaged his meals, come even make her husband to think say na she wan kill am. All of that revelation and more dey inside the Daily Sun newspaper. Now, Dangote 739 naira per litre pump price never start as the quarrel between im refinery and people dem wey dey regulate oil industry dey dey deeper and deeper. US Embassy dey warn Nigerians against visa fraud and dey threaten permanent ban. NBA dey fault police on top the tinted glass enforcement, and Peter Obi come out now say 80 million unemployed youths na big failure to the leadership of this country. All of that in the Daily Sun newspaper of today. Now, the Daily Trust come jump out, and inside the Daily Trust, dem say on 2023, how cabal bin plan to put Lawan as APC candidates. Who dey talk that one? Daily Trust go give you the full gist. See why CBN collect back license of Aso Savings and Union Homes. House of Representatives now don begin to enter into the matter of say dem still hold our Nigerian Air Force aeroplane with the soldier people for inside Burkina Faso. Labour now don dey gather theirself, say dem want to do we no go gree against insecurity. ICPC go torchlight all of the accusation wey Dangote dey accusation NMDPRA boss. Still on still, before before CJN, Tanko don kpai. Woman don chop 10 years in prison for killing her stepdaughter as NBA and police dey disagree on top enforcement of tinted glass permit. All of that, you go see am inside the Daily Trust newspaper. Now, the Nigerian Tribune say NLC go do we no go gree on top increase of insecurity today. NBA dey para give police on top enforcement of tinted glass permit. Dangote now don send complaint to ICPC, and the NMDPRA boss don also return back word to Dangote on top all of the accusation. Then Dangote say he ready to even bring out the evidence. But the Farouk Ahmed don begin dey talk say, see how I take dey pay for my children education for Switzerland, and he also insist say yes, true true, make dem torchlight all of these matters. Now for 2026, Senate don reduce their crude oil benchmark to $60 and don pass the MTEF. For issue of tax act, Dino Melaye dey threaten to drag National Assembly go court on top VAT provisions. 2027 PDP dey rally ex-governors and ex-ministers dem. How mafia relatives bin hold Buhari captive and manipulate am. For 8 years, he had wrong people in the right places. All of this na still part of the expose wey Aisha Buhari bin dey do out there, but you go need to also enter Nigerian Tribune to also get all of the full gist. Now, for the body matter report in Nigerian Tribune, AI now fit to decode sweat for early sign of disease. Enter to read that report, make you for get more on top that information. And now, before we go close the curtain on top the front pages of newspapers, let's go to Punch Sports Extra. And inside Punch Sports Extra, Bassey don make EPL team of the week. Hampton beat Nnadozie to clinch FIFA Best Award. Osimhen, Simon, Chukwueze never land for camp yet. Alebiosu don set for Eagles impact. And for the pre-AFCON friendly game wey Nigeria and Egypt play, Egypt beat Nigeria 2-1. Eagles call up na dream come true. Na Nnadi dey yarn that one. Dembele don win FIFA Best Award. Guehi na im dey top of City wish list. And Fernandes don confirm say im actually get interest for Saudi. Now for issue of the Arsenal lifeline, say Nigeria 2026 World Cup hope don dey come back again as DR Congo go face qualification of a player torchlightment because NFF don also petition FIFA. Liverpool attacker don collect 21 years in prison. Paul picks Joshua mistake as tensions continue to rise. Udoka dey para against officials after Rockets loss. Wetin all of that dey talk about, you go need to enter inside the Punch Sports Extra newspaper of today to get all of the full gist and more. And this na where we go wrap up the curtain on top the front pages of newspapers for today. Join us again tomorrow, same time, same station for another wonderful one. Until then, dey with us, no go anywhere because the big, big tories dem dey come up next inside the program. Hello, my country people of Naija. E don tey small wey I see you. Maybe na one of the reasons why rumors bin dey spread say Kebobo don leave the media space. But you know what? Say no to fake news, because I never get tired and I no dey retire. I just change gear small dey make we enjoy ourselves better. Before you don dey listen to me and that voice dey sweet you, the analysis dey totori you. Now you go dey watch me live on top Christ Radio and Television, where we go dey break down news analysis wella for you on top of newspaper review, big big tori wey dey happen inside program wey we call Inside Naija. You go enjoy am wella because we go break am for you, you go reason with us and you go understand the grammar well well. Wetin you need to do now na to follow us on top www.christradioandtv.com, or you fit follow us on top all our social media platforms. Welcome back to Inside Naija on top Christ Radio and Television. My name na Princess Anyana, and this na the big, big tori segment of the show. But you know say you fit join us Mondays to Fridays from 9 o'clock on top our Facebook and our YouTube live to take dey follow the program in real time at Christ Radio TV. And you fit dey drop your contributions for inside the comment section. No forget to subscribe to all of our pages, like us, follow us, drop your comments, and enjoy everything wey we dey do. You also fit reach us for inside X, for Instagram, and even for Twitter, sorry, TikTok at Christ Radio TV. If na the radio segment you want to join us through, just go for our website, www.christradioandtv.com, and we go dey together to enjoy ourselves. We also dey on WhatsApp at 0906 891 8345. Drop your comments, drop your contributions, and we will definitely take it up on the show. Now, coming back inside the studio this morning, a lot of things dem been dey in the news, and I get Kolawole Omoni to follow us dissect the matter. Good morning, Kola. Good morning, Princess. Happy midweek, sir. Thank you. Same to you. Okay, so following our discussion yesterday between Dangote and the oga of the midstream, NMDPRA, sha, wey dey accuse the man, say make dem torchlight am and everything. So that yesterday, wey be 16th of December, Dangote officially file a petition to ICPC, say make dem torchlight the about $7 million wey e say this Farouk Ahmed take dey sponsor im children for Switzerland, how e say the guy dey use taxpayers' money, a lot of accusations sha on top the matter. And ICPC sef don confirm say truly, truly, say dem don get that petition and dem go go ahead and do the investigation. Do you feel say Dangote actually dey do something right, or e really dey comot eye from wetin dey important? Putting in mind say different join bodies dem don dey react. The join body of Nigerian students don come out now, come talk say, "Abeg, abeg, abeg, Dangote, where e dey go? E may no go there." CSOs don still come out against. In short, they are supporting Farouk Ahmed. CSOs, lawyers, different join bodies dem are against Dangote and more of in support of Farouk Ahmed on top of this matter. Yeah, like I been talk yesterday, if you want to talk about your oil sector, talk about its spoiling. If you want to talk about corruption, you understand? But in this now, some people go talk say we can't isolate wetin we dey talk from oil sector because the person wey we dey talk about na oga for the sector. And for the fact say dem know how much federal government been dey pay am, including in allowance. So for somebody to have money in billions to sponsor his children for school, so e dey questionable. Now, is it Dangote that supposed to carry the matter for head? The answer is no. Is he a citizen that have right to also report somebody? The answer is yes. So it now depends on how you want choose in priority in this regard. Some people go talk say na bad belle, but whatever it is, I dey always talk am, when the matter don reach the level of say we dey expose ourselves, we dey expose each other. You know say even the National Assembly dey advise am say make dem come settle am, make e no dey go media again. And I say no, we need to know about how our leaders dey accountable on top of public fund. Because if wetin we dey talk na true, na taxpayers' money. If e no be true, then the person we need to clear his name. You don already, there's nothing he can do about it. Farouk has been accused. It now depends on how he wan take clear am. I no accuse am alone. He say he dey wait make he deny so that he go tender evidence. Yes, they say even in that complaint. In the course of submitting the petition yesterday, he don already attach evidence. They say inside the complaint, he mentioned the name of the children, he mentioned the amount wey the man dey pay. And the man too don also respond, say he no go go for media dey exchange with am. Say, but he welcome that investigation, that probe wey ICPC wan probe. Say he ready for it. He welcomes it. So, nice one. I hope they will not turn into family matters the way we are used to. How do I mean? Eventually now, when big, big guys call them to order, they will just say, "Forget about this story." The ICPC wey don dey talk say, "We will torchlight the matter," before you know it, the story go don just do natural death like that. That is not what we are expecting. Because the same way story came up to say, "Oh, Wike get plenty houses for abroad." Eventually, say na forefather of my wife's family, this, that, and he died down just like that. So if na something wey una go expose, wey people go shout, "Hey, so this thing is happening," and it will die down naturally, e better make una just let us breathe in peace without bothering us with some of these stories. Because I'm seeing wetin go eventually happen. Dem go talk say, "Oh, na big two elephants na dey fight, oh, na grasses go suffer here and that." Before you know it, dem go turn am to family matter and e go die. So whoever, the CSO wey dey talk say, "Okay, make Dangote pack well," I no really think say e make sense. They supposed to take it off from him. Na businessman na him be. Oh, you don get this kind of fact. How can you help us in making sure that, okay, we hold this person accountable? We are not saying at this stage to say true, true, he steal am. And if he no steal am, make him prove. And if he even prove again, that's an opportunity for him to get more money from even Dangote himself. Richest in Africa. You can now sue him for, okay, you don do bad belle to blackmail me, and you don already spoil my reputation. He get money wey he go need to claim from Dangote, and if court find Dangote, Dangote go pay. So it's an opportunity for him to prove himself, and it's also an opportunity for him to get more money when he eventually go to court. Before, if this committee wey dem set up for ICPC now say, "Oh, this person hand dey clean o," I'm sure if dem no resolve the matter based on say family matter, he must definitely head to court against Dangote. But what are we public stand to benefit from this drama wey dey for ground be say we want to hold our leaders accountable. We want them to be more responsible to apply it, not to their own personal interest. And we don already get intel right now. So we are waiting for this commission wey we dey use taxpayers' money to pay to swing into action to investigate this matter, and eventually make dem no talk say, "Okay, this one no be media matter, we need to solve it." No, we want to get to the root of this matter. And again, if we have more Farouk cases like that in the same sector, let them spread it. Because when you are investigating, you will have an entry point. E no mean say you will just restrict your investigation to that point. If we have Farouk that is being accused that you are spending billions of naira for school fees, and you definitely know say if the matter dey true, school fees is just minor from wetin you dey get. That's what it means. If you can afford to pay your children school fees with this so so amount, it means say maybe you are getting times 10 of that amount. And you can't do that alone. People will aid it. People will enable it to happen. Civil servants will assist you in making this in a reality. So they also need to spread, expand their investigation to make sure say whoever get hand in it, dem punish am. But on top of the drama on oil matter here and there, we know say some people will conclude say, "Okay, na personal beefing na make Dangote dey make some of this move." But regardless, we don already get the intel. Let us take it up from that. Okay. Now, the group of lawyers dem wey dey talk, in their own mind, wetin dem talk now, dem say this thing wey dey do, say this issue, say the NMDPRA boss, all the things wey dey do to regulate the downstream sector is actually in the interest of the country. Say e no wan make there be monopoly. You get, and then e wan make investor also participate for petroleum sector. Say all these things now wey Dangote dey do now, you know, spoiling his name, taking him, say e go discourage local and foreign investors, and say there are lawful institutional channels wey dem suppose handle these things, no be by media. Say all that releasing statements, shouting in the media, everything, say e dey wrong. E no dey wrong. The social media, the CSO people too, dem too dey talk. You understand? Yeah. And if you check some of these things wey we dey do, if you want to address journalists, they too will ask you more questions. And in the course of explaining to them, you need to reveal, even if it was deliberate, what he did. Is there any time wey we no dey get this kind of story in the country? So I don talk about monopoly here yesterday about Dangote. That even me, we never allow that. I don't encourage that. Whatever it will take for us to get more people on board, we need to encourage those people. What this exposure is talking about is, oh, this person corrupt true true, comot am, put another person there. Oh, this person no corrupt. They na just bad and na just witch hunting. The aftermath of this investigation, whoever is hearing it now again, they will still update the person eventually to say true true, this person hand no dirty o. Na Dangote just dey do bad belle o. And as a result of that, they don carry Dangote enter court o. As a result of that, Dangote, court don judge Dangote say go pay this person 1 billion naira for reputational damage. We will still give that same update in the media. You understand? But to now say, okay, they are spoiling our reputation, they are doing this thing. You don't, I dey always talk am say, you don't need any spiritual person to tell you say all is not well in our sector, in our oil sector. Because of our refinery wey no dey work, that one is enough evidence for you to know say our leaders are not accountable in that sector. So if there's any element of truth or evidence to hold them responsible and accountable, I will not discourage that. Again, I'm not saying this to now say, okay, Dangote should now give him that free hand to be only person in charge of that sector. I've always been kicking against it because it will be a temporary relief for Nigerians. Eventually, when he gets into full leg for ground, he will fight back economically against us, regardless of whatever. We appreciate Dangote, we appreciate what he's doing. He can choose to carry his money to another country. He can choose to go and spend his money like the way politicians are spending. So for him to be committing himself and his money to our economy, to grow our economy, kudos to him. But everything get price. And this is one of the prices that you need to pay and the sacrifice, as you see right now. That again should not be a reason for only him to be in charge. The reason why I've been saying, if this guy cannot be able to manage a refinery for years and we have been pumping money there, some people are collecting salary without producing a litre, it's better we privatize it, we sell it out, let Dangote get more competitors that will be able to compete with him. And when they are competing with him, it means this price that you are seeing right now, it will go down further. We encourage that. But on this note of say, okay, because he claims say he get evidence against Farouk, they are now saying, no, it's because you don't want a competition. No. He may not want competition. He will not come and say it openly. But use your mechanism, use your strategies to discourage that monopoly. You can achieve that. If Dangote is saying, oh, na government dey encourage importation, na government dey do this one, na government dey do that, he said they should stop issuance of illegal license. Na wetin he talk. So, is there any way they make it illegal? If it is illegal, you want us to comot from it, we can issue license. I talk am here yesterday. Say if Saudi Arabia can still be importing fuel upon say dem get plenty refineries in their country, e no bad. We know say we need to have economy that will discourage importation. The reason why we are talking about, can our refineries work? Okay, can they work better that we get more people on ground? If they cannot, give it to private sector. If the private sector join, if somebody still feel like, oh, I wan go import from abroad, let the person import. Na wetin go be the aftermath of import go make him know whether e go need to go back or not when e suffer loss. Encourage the business to boom here, make it cheaper. Why Dangote dey fear? When you know that if person go obodo oyibo, bring your own product come here, e go dey more expensive than your own, then there should be no fear about it. Sell your own cheaper the way you wan sell am cheaper like this. Let people also go abroad, go buy their own. Let it be like 50 naira difference. It means you will finish your own product before they can start selling. That is what it means. So we have to check all these things. We know say in all this game, we know how e dey work. Interest dey. Farouk wey dem dey accuse get interest. Dangote wey dey accuse person say they should discourage importation, e get interest. Now, who is their godfather? Who is their father, grandfather? Na federal government. They know, they don already talk say na total deregulation and na dem dey take drive that particular sector. In that, you allow everybody to work freely, to do things freely. In the course of doing that, you will not shut door against importation. Number one, when we don't have enough here, Dangote claim say he get enough. Even if you get enough, only one person, if we rely on only one source, the day wey that system go fail us, scarcity go show face. And when scarcity go show face, automatically there will be increment. So e better make we allow more people. We encourage more local refineries, and we, for now, if we don't get those locals, nobody should discourage anybody from importing. Because if you shut that door, one day Dangote will wake up say, my oil na 1,500 naira. Before these people go say they wan make move, they wan go import from abroad, we don suffer almost 30 days before they perfect the process. So we don't want that kind of monopoly. They should sort it, find a better way of landing and shifting ground to make sure say, okay, everybody get enabling environment to operate. Make dem do everything to make sure say everybody get enabling environment to operate. That na the words of Kolawole Omoniyi. Whenever we dey talk about this igiaga wey dey go on between Dangote Refinery and the joint body wey dey regulate the downstream sector. Now, talking about all of that, make we move to the next gist this morning. The Nigerian Labour Congress dey plan to shut down the country today in the name of National Day of Protest and Mourning. So they dey complain of state of the nation. You get how Nigeria be, the insecurity wahala, the survival, the multiple taxation, and plenty, plenty other yarnings dem. Wetin you think, first of all, about the talk? Say, and was it loud? Because na since December 4, na im they first dey plan am, then December 10, they rose up from their meeting, come decide say today wey be December 17, nothing dey stop them. Then they do protest peacefully in the whole of the country. And you go hear say even police don even stand up for am. We went to Bauchi, Sokoto, Jigawa, Bayelsa, Kwara, Edo, Imo, you know, plenty states dem, their police people say they actually don follow the Labour people yarn and they don give carry go sha for the protest to go on. But wetin you think of that? Yeah, they lawfully dem get right to protest. And I also appreciate the fact that police this time around no talk say dem go stop them or they no dey lawful, or maybe because of the insecurity situation, some people go hijack, you know, na all those kind of excuses we dey always hear. So I appreciate the fact say dem go allow them to do their protest. So it's not a bad idea. And it's just to express grievances, to make people know say and make government know say we are not happy the way things are happening in the country. So e no bad if they embark on protest. My only worry about the protest is wetin be the outcome of that kind of protest. We've had a number of them in the past. This one is more of even protest like, okay, maybe one day, one-off protest, and everybody will go back to seat. And that's, I think, one of the reasons why I no too bother the government. Make una just give them today. Maybe they say na just one day thing. Make them do and make them go back. If to say they say na endless now until government do this, until government do that, this kind of free hands wey you see security guys dey give them right now, it will not be in that manner. Meaning say government don already study our body language, how we dey run things in the country, that we no too get lever like that. For instance, this protest now, no matter how they mobilize people now, they may not get the required number of people wey go really say we want to do good, no go gree. Because confidence dey even reduce for Nigerians or how NNCs dey run things, workers union and what have you. In their own case too, dem go talk say na their workers na im be the priority of whatever they are doing. And again, sometimes when they go into negotiation, they will eventually come back to say, okay, based on this, based on that, we don already backtrack and what have you. So because of that, people no too dey take NLC seriously again like before. So I hope they will do something in that regard. Sometimes it's also not their fault. Not their fault in the sense that as dem dey rise am, other group dey come up with, and say, okay, we want to do counter protest, probably because they don already engage them. But dem warn this time, say that they hear say some people dey come, say if anybody try anything, then they will now do a total shutdown of serious, we no go gree wey wahala go dey. So because we dey always hear that kind of situation wey other group go talk say, okay, we too, we no go gree, we want to do protest to counter that one, that all is well in the country. It means say maybe it's either they are sponsored or maybe they belong to where things dey happen for now. You understand? So nobody go want make things dabaru where things dey happen for am. So that kind of a situation, or even say I wan impress, some go just do am. So I wan impress our oga presido say we dey really follow am, we dey work for am. So all those things dey always dey. Na one of the reasons why dem too no too strong the way it used to be before. The likes of Oshiomhole, when dem be dey do struggle that time, nobody dey do counter protest. They know where dem dey go, they fight the battle squarely, but the situation no be like that again. So whatever the protest they are doing is just to show their annoyance, their grievance, and to register in the minds of the government say all is not well in the country. Now depends again how the government wan take am, because sometimes too, dem dey even accuse dem say dem too don dey join politics. Okay, so now this is when the NLC now dey warn say Nigerians and workers are facing the worst survival crisis in the history of this country. Say rising inflation, deepening insecurity, poor wages, collapse of social protection system. Say Nigeria dey worse off if you compare to other workers in other African countries. And dem come even still mention say the wetin Nigeria dey face today, say is worse than wetin dem face for civil war or even the time of austerity measures. You agree with all of that? I may not agree with all of them, but they have points. If they're talking about insecurity, even pikin wey dem born today don dey know the body language of insecurity. If you are talking of electricity, when they bring light or they off am, the pikin wey dem just born know say something happen. Before you know it, go dey shout up NEPA, wey no know when they name the NEPA NEPA and when they comot am to the front NEPA. So if you check some of those things, but on top of inflation now, I may not agree with them on that because it's not increasing. It's decreasing right now. I think they gave a latest record 1 or 2 days ago, 14 point something percent. Even though they did a rebasing that made it to come down, but at least it's coming down. and people can relate with it in the market as we speak right now. Unlike before, wey dem talk say, "Una just dey give figure, we no know how it be." Things don dey cheaper in the market as But not this December. You know, Christmas, you know say for this time. In the last 3 months, gradual decrease. But for this period now, wey we dey, people, e don go up again, no, based on December. So we do market survey on that. It's part that one too. We may not say government, you know, say personally. I been dey follow one of my colleagues dey discuss lately, say upon all these grains, all this food wey dey reduce, you still go restaurant, it's still the same size of kolobo swallow wey dem dey give. Na dem still dey give. So sometimes even Nigeria factor too dey inside. No be only government dey run things. Dem too, their own, e get as e be for their hand. For instance now, the reduction of fuel now wey Dangote bin announce now to 700, e go hard for you to see the impact when e start implementing it on the price of transportation. Driver go still dey collect the normal price wey dem dey collect. If you check some of those things, that one na human factor. And because we don't have mechanism for price control, e dey always contribute. So I'm not totally disagreeing with all the points they raised, but on top of inflation, I disagree with them because things dey reduce. The only wahala wey dey on top of things wey dey reduce be say, in fact, one of the factors wey dey make things reduce be say people no get money to buy those things. And when you have surplus, naturally, e go reduce. Dem no get choice. When things dey full everywhere, no scarce, na money wey you no get, e go definitely reduce. Na the calculation of the new Tinubu government that time be that say they wan make this thing dey cheap, and because of that, money no too dey for town for people to buy keep. Even some people wey buy keep, at a point they were forced to bring them out and to be selling it at a cheaper rate. So if you check some of those things, you know me, if they talk about the level of suffer head wey dey on top of workers, I will totally agree with them. As we speak right now, many of workers are not going to work five times in a week again. Some will go to work, they will be sleeping in the office, they will come back home, and by weekend, especially in Abuja here, where the transportation too dey high like that. So if you check some of those things and you check the amount wey dem dey pay them, you go know say the situation get as e be. And e get some states in this country, if you want to count them, they are close to 20, that they mainly rely on what civil servant get before the money will spread down to them. They don't have any reasonable source of income apart from farming, then they rely on civil servant. So when body dey pepper civil servant, e go definitely spread to them too. So if you check some of those things, e still no waka well. The reason why many of them be dey talk say, okay, when una comot subsidy, una make claim say, okay, una go make life easy for us. Whatever you people gather from subsidy, una go make things work for us perfectly okay. But now all the luru and sapa, everything, dem dey join am together, dem dey share am with governors, send everything to them. Before you know it, the governor dey make trillion. People wey dey under billion of budget, annual budget before, they don jump to trillion because of this. They are now getting more money from the money wey dem claim say dem relieve from Nigerians, from subsidy wey dem dey get from subsidy. And na Nigerians still dey give these people this money. Because I used to give you guys 200 naira to get a litre of petrol before. I'm now giving you guys close to 1,000 naira to get a litre of petrol. So this money is going back to governors, it's going back to federal government, it's going back to FCT, and no any mechanism to hold them responsible how dem dey take share am. E dey unfortunate because the lifestyle of people still remain the way it is, while these guys dey still spend money lao lao, flamboyantly, and nobody is stopping them and no system is cautioning them. But do you agree say na the worst survival crisis wey we dey face be this in the history of Nigeria? I go definitely agree. It has never been this worse. It has never been this worse. If you check the mechanism, if you check in the indices, if you compare note of how the situation dey before and now. For instance, has it ever been this? How much was the dollar against naira in 80s, in 90s, in 2000? You understand? Till date, it has never been this bad. But to get a single dollar now, you'll be exchanging it close to 1,500 naira. If you check that indices, e no really dey okay for us. E no make sense for our economy because na dem still dey, na the currency wey we dey take judge every single transaction wey we dey make be that. At a point, some people bin dey suggest, okay, is it not better when we get one particular currency in Africa to at least relieve the body on top of this dollar wey dey determine almost everything, because na im be the purchasing power. So if you check that one from that single indicator alone, you go know say things have never been this bad like the situation right now. But is it getting better compared to how it started? Because it was on the peak in 2014. How people dey cope, e still dey surprise me up till now. The reason why I dey tell you say e go hard to even fight corruption, how people dey survive, e dey surprise me now. Father wey carry money of transport give pikin say, "I can only afford to be giving you transport money to go school every day." But the pikin bring car come back home say, "Oh, that money wey you say you want to dey give me, I go dey use am to dey buy fuel to fuel this car." You no get power to ask the person say, "Where you see car?" That is the kind of economy we are running right now. You burden Nigerians to pay more tax. You burden them to do all sorts of things. In the course of this, they still struggle, they still manage to get some certain things that you are not providing for them. And there's a law wey talk say, apart from this job wey you give them as civil servant o, they must not do any other thing. For them to even make move to go and do extra hustle, e go affect their primary assignment and it's unlawful. But you no get mind to even question them because you can't give enough. Corruption dey spread. They buy car. You are giving them money for transport. You are seeing car with them. You can't really check them. You can't question them because the mechanism is not there. The money you are giving them is not there. Corruption is spreading all over everywhere. That even if you now have time now to give them that money, I doubt if they will solely rely on whatever you are giving them because everybody mouth, e don wide. Damn, everybody mouth don wide. And that lead us to the next matter. One top oga for inside All Progressives Congress, Alwan Hassan, been go on one of our national televisions, one of their programs. He actually go Channels Television. And he come during the course of question and answer based on wetin dey go on with Chris Ngige, with Abubakar Malami and some other people dem wey dey under investigation, come talk say actually 95% of ministers wey work under before before late Presido Muhammadu Buhari suppose dey in prison right now. In accusation, e say their tenure was a period where nobody dey check wetin dem dey do. There was no oversight. There was no control. Anything wey dem give them, dem give them. And it's like they had the power to do whatever they wanted to do. So na like only 5% you go talk say actually good during that time. I go add one to make it 96%. So that I go reduce am to 4%. So meaning you agree with wetin this Oga Hassan yarn? Say during former Presido time, It's not only people were working without check. It's not only former. But if we want to now narrow it down to Buhari government, I totally agree with am. In 8 years wey Buhari been rule, no close to 2 years, he was battling with his health. Even when he returned, he was warned what to do, what not to do, how to do. So we knew that Buhari was not in charge. And you can even get it from a rather revelation of his wife yesterday. Yes. The cabal is not new thing. She was saying it that time, even when Buhari was still in government. There are so many cabals, they've hijacked Buhari government. And no proper mechanism to check these people. No oversight. I totally agree with the man that made this comment. You understand? And is it the oversight of rubber stamp National Assembly we are talking about? And all those investigation, revelation they were making that time, where is it today? Where is NDDC investigation on top of Niger Delta, this thing? At a point, they were giving each other blow. They gave a traditional ruler blow. How e take end till today? Many of them that they indicted that time, including the current Senate president, number 3, is he not in charge of government right now? So I totally agree with what the person said. And beyond what he said right now, it's not even only whether under Buhari going cabinet or government. How many mechanisms do we have to hold these guys accountable? Many of our politicians, it's not even only, I'm not restricting it to ministers right now. Even aides, endless number of aides that we have, political aides. Do we have any mechanisms to hold them accountable? Many of them will be giving government property when they are going, they go with it without proper handing over. And the person wey come too don already learn from the lesson. They will not make more noise. They will only lobby for them to get their own fresh stuff like that. And they will procure it for them. When they are going to, they go with it. So our system is weak. Okay, so who we wan hold responsible for am? Like, if you dey talk am now, we all now dey say, "Oh, yes, na true." Many people dey talk say, "Eh, na true." But nothing was done then, nothing is being done now. It's because we don't have strong institutions to fight this battle for us. And now they are even trying to fight, because you see the ones dem wey dey under investigation, and people dey look and say, "Oh, maybe na bad belle, na party." So Yes, people will look it like that because how timely is their fight? How timely? I tell you say, if we really want to engage EFCC and ICPC and they want to do their job not only the way it's supposed to be done, there shouldn't be any day that you not be seeing them in court prosecuting these guys. In fact, e for no bad if they have dedicated court to try corruption in the country, to make it fast. And at that point, hardly you will see any politician wey go fit escape this. Because the moment you see them running from joining politics, that is when you will see that things are now working. The moment you see that you will need to go and beg Nigeria, say, "I beg, I beg, come and lead us." Things are getting better. But now they are desperate to be there. They spend all their resources to be there. They enter into all sorts of conditions and agreements to be there. They are that desperate because they know it's investment. They are going there to cash out. And you can obviously see it in their lifestyle. When they are there, well, before they get there, you know what they want. When they are coming out of the system, you know they are what. So it's so obvious to everybody that this na juicy business that anybody can really venture into it and make money. Because we don't have strong institutions to fight this battle for us. The EFCC, the ICPC, sometimes they are overwhelmed. Sometimes they are being controlled by their employers. Sometimes they even have the liver to do the right thing, but the person wey put them there no get the political will to try some of those guys. Because politics, many of them are still inside their government. Okay, now, but if we're talking about this now, the leaders themselves, are they not also supposed to be investigated? This happened during the government of before Presido Muhammadu Buhari. Okay, he's late now, sha. But when he was alive, should they not have also probed or torchlight? I've been saying this thing from my former place, say the immunity wey we say we get for our leaders, Is it not after? For those one wey get the immunity, na everlasting, forever immunity. Na so dem make am dey look as you speak right now. Because you too just imagine it. Most of our past leaders, with all this atrocity in each sector, with all this mismanagement of resources under their watch, how many of them have they been tried? Instead, when election come up again, you still need to go and do tour, tour all these people, enter Niger State, go see Babangida, enter Ogun State, go see Obasanjo, enter Taraba, go see Danjuma. Many of them like that. They will say the kind of people that you must not leave behind, that you must go and pay homage to if you want to win election in Nigeria. The lists are endless. These are the kind of people that they enjoyed immunity when they were in charge, but when they left, nobody again could try them. So it's a way of telling whoever is in charge right now that, oh, if Obasanjo cannot be tried, if Buhari cannot be tried, if Jonathan cannot be tried, then whatever I'm doing now too, when I leave, I will also enjoy my forever immunity. Na the weak system wey we bin dey talk be that. And finally, before we wrap up the show, the Nigerian Bar Association, NBA, dey para with the police on top this tinted glass matter. They don send message now to Presido Bola Ahmed Tinubu, say make e call the police force and the IGP to order. Say wetin dem dey do so na disobey of rule of law, just like you talk yesterday. So NBA coming inside and calling the Presido into the matter makes sense? It makes sense. It makes sense. Are they not supposed to go back to court? Wetin bring Presido into the matter? Because the matter still dey court, e can also give order for them to hold on. Maybe that the reason why they call her to order, you understand? Rather asking him to call them to order. They can listen to him as the matter be now. For instance, not until when they have another case, the time for the case in court, before they can now maybe update the court to say, okay, see your order wey you give suspension, these people don already violate am, contempt and what have you. But for now, they can still call Oga Presido to call them to order. And I don't really understand why they are still desperate about it. We talk am yesterday. For instance, when you now hear a situation whereby this thing wey dem be dey talk about again, we don't even know, maybe the person wey dem dey call now, make e call these people to order. Maybe na him get the message wey dem dey come deliver. How do I mean? The body language of the current government is more of, e dey say wetin be their top priority. Number one, tax. Number two, tax. And number three, tax. How do I mean? They say this permit, you go dey renew am every year. Yes. Like normal license. If you give me permit for this particular car, I never change car, na I still dey use. Why must it be annual renewal? That same car is the same car. Meaning you are more interested in the money you want to realize from the permit than even the security you are talking about. Because if you get a permit, it's just for you to establish that I got this thing from direct source, from a reliable source, and it remains like that. So why must it be yearly stuff? Apart from the fact that they are getting money from Nigerians, it's also counterproductive. It means apart from me going to renew my driver's license, I will still need to go and renew vehicle permit. They get more money from it. And again, another question is being raised that why must it be a private account that they are sending this money will go to, unlike the way they talk say na single treasury, single account, TSA. Why must other contractors be engaged in this and stuff like that? Sometimes when you get people wey get interest in some of these businesses, you now see that the agenda is more business oriented than security oriented. So in all this, I think they should put it on hold for now. I may not subscribe. If they say security, we want to encourage them to make sure that every move they are making is representing the fact that they want to secure life and properties of Nigerians. But in the course of doing that, in the course of doing that, the element of say, oh, we need more money from these guys, they should stop that angle because they should be fair to Nigerians. Everywhere where you face, na tax, na money, VAT here, this one there. Even at the point when you are claiming that you are not burdening Nigerians, no be poor Nigerians you wan collect this tax from. You want to collect it from big Nigerians. The big Nigerians wey you wan collect the tax from, na dem dey offer service to the poor Nigerians. And they are that smart that whatever you claim you have collected from them, they will still add it to production cost. And the cost will still come back to Nigerians to come and pay. So Tinubu should not turn Nigerians to regular customers. They should see us as normal poor citizens that we supposed to enjoy dividends of democracy. As at least when we don already do our own, perform our own responsibility, we pay tax. Let us at least enjoy and let us breathe too. It shouldn't be tax, tax, tax almost everywhere. Let us breathe, no suffocate us. Thank you so much, Kolawole Omoni. Last words on the show today. Last word, let me also reiterate, let us breathe. Oga Presido get the responsibility. Tinubu, you don hear am. Oga Presido Bola Ahmed Tinubu, you get the responsibility to no suffocate Nigerians. Abeg, allow us to breathe. And that na where we go wrap up the show today. Thank you so much to the production crew for wonderful show. And thank you wey be say you tanda gidigbam with us to take enjoy the program. No forget, you fit reach us on all social media handles at Christ Radio TV. And make it a date with us tomorrow again.